Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman semua, kembali lagi di video vlog aku teman-teman. Jadi hari ini malam Jumat, ya kan? Malam Jumat guys. Sepi, malam ini sepi. Nggak ada kawan kita guys. Eh, bunyi apa itu ya? Coba cari kucing. Gimana bunyi itu berasal? Nah, cari. Seperti bunyi ular apa? Apa anak musang ya? Biasanya kalau anak musang itu bunyinya menangis coy. Bunyinya agak lain. Ah, malah berak deh, disuruh cari cari yang bunyi-bunyi itu malah berak. Di daerah situ coy, kelihatan nggak ya? Gelap coy, itu kucingnya coy, nggak kelihatan coy. Bikin penasaran coy. Asli sepi malam ini teman-teman. Biasanya ada anak-anak main-main keliaran di sini di malam-malam sebelumnya kan. Memang asli sepi, karena cuacanya dingin lagi di sini. Horor sih. Ini malam yang lain pada sibuk main game, malam ini kita sibuk ngevlog. Kita main. Bunyinya makin keras guys, di sebalik semak-semak itu guys. Pengen didekatin, pengen dicari sumber bunyinya, takutnya ular-ular ya. Kadang ular menangkap kodok ya, bunyi seperti itu. Dia meniruin suara-suara burung. Cak. Jadi hari ini nggak ada Angga, Angga datang karena di rumahnya lagi ada apa namanya, yasinan, wirid. Wirid dia sih Angga. Kadang-kadang bunyi suara ular lidik juga seperti itu, bunyinya kayak suara burung. Inilah suasana di sini kalau malam hari ini. Yang ada cuma dengar suara jangkrik, krik krik krik
krik. Ada. Mau keluar juga di sini jauh dari kota teman-teman. Aku terperangkap. Kocak. Santai aja di rumah coy. Mati malam ini ku sendiri. Bocil lagi nonton YouTube. Prisanya. Oh, Prisanya. Tapi kalau di rumah sana guys, biasanya malam-malam ini aku udah tidur guys. Aku kunci pintu, tidur. Sini tidurnya juga cepat. Oh, ada suara dogi. Kacamatanya ngeblur lagi. Jadi di sini kalau mau ke warung itu jauh teman-teman. Di perumahan ini nggak ada warung. Terus ke depan sana kita cari warung. Ke jalan besar. Sepertinya akan turun hujan ini bentar lagi nih. Kocak. Kan mana ada suara jangkrik kan. Suara jangkrik, krik. Suara motor juga nggak ada di sini. Sama suara gemuruh mau hujan. Ini malam ini akan turun hujan lebat guys. Manis. Ya. Nah, datang kau kan? Dari mana kau? Hah? Dari mana? Cuman ada Yaya guys. Kita cuman berteman sama Yaya di sini. Berteman dengan kucing. Kocak. Dari mana kau? Cari betina. Jumpa belum betinanya? Oke, baiklah teman-teman. Sekian dulu video vlog hari ini. Sampai jumpa di video vlog berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.